Киров облаҫӗнчи МЧСра ӗҫлекенсем ачасене пушар тухсан хӑйсене мӗнле тытмаллине вӗрентес тӗллевпе ҫемҫе пукане евӗр вут сӳнтерме шутласа кӑларнӑ. Ӑна паян Чӑваш Ене кӗтсе илчӗҫ. Шурӑ чулсем лагерьти канакан ачасемпе тӗл пултарчӗҫ. Куҫма Пушаркин вут сӳнтермӗш пукане Чӑваш Ене Мари Республикинчен килсе ҫитнӗ. Кунта вӑл икӗ эрне таранах ача-пӑча лагерӗсенче, садиксенче пулӗ. Вут-ҫулӑмпа кӗрешме, унтан ҫӑлӑнма вӗрентӗ. Паян вут сӳнтермӗшпе МЧС ӗҫченӗсем шурӑ чулсем лагерьте канакан шӑпӑрлансемпе тӗл пулчӗҫ. Кунта 450 ача канать, вӗсенчен 150-шӗ спортсмен. Чи малтанах пушар хуралӗнче тӑрӑшакансем пушар пирки тата вӑл мӗншӗн тухни ҫинчен каласа пачӗҫ. Вут-ҫулӑмпа, шӑрпӑкпа вылямалла маррине аса илтерчӗҫ. Ҫамрӑк чухнех вӗсене хӑнӑхтармалла, пушарсемпе мӗнле пушарсене мӗнле сӳнтермелле, пушар тухсан хӑвна хӑв мӗнле тытмаллине. Паянхи мероприяти ирттерсен хӑшӗ-пӗр ачасем ҫитӗнсен пушарнӑй професси хӑйсене валли выбирать тума пултарсан питӗ лайӑхчӗ. Каярахпа отрядсем пӗр-пӗринпе ӑмӑртрӗҫ, пушарнӑйсен тумне тӑхӑнчӗҫ, пӗрремӗш медицина пулӑшӑвне пачӗҫ, шыва куркапа йӑтса чупрӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсене Куҫма Пушаркин хаклӑ парнесем парса чысларӗ, пурне те асра тытмалли хутсем валеҫрӗ. Шурӑ чулсем лагерьте канакан Вӑрнар районӗнчен килнӗ 11 ҫулти Любовь Дмитриева та паян эстафетӑра ӑмӑртрӗ. Кунта вӑл пӗрремӗш пулӑшу паракан пулчӗ. Эпӗ алла ҫыхаканни пулнӑ. Ман питӗ пулӑшас килет, ҫынсене тухтӑр пулас килет. Пушар тухсан пожарнӑйсене туса каламалла. Пӗрре, пӗрре, иккӗ. Иккӗмӗш отрядра канакан Вероника Давыдова шурӑ чулсем лагерьте виҫҫӗмӗш хут канать. Кӑҫалхи смена хӗр пӗрчишӗн уйрӑмах асра юлчӗ тет вӑл. Ҫакнашкал Куҫма Пушаркина хальччен курман-ха вӑл. Мана паянхи уяв килӗшрӗ. Халӗ эпӗ пушара мӗнле сӳнтермеллине, вут-ҫулӑмран ҫынна мӗнле ҫӑлмаллине пӗлетӗп. Паянхи тематика кунӗ ачасемшӗн Куҫма Пушаркинпа ҫеҫ мар, ҫулӑмпа кӗрешекенсем йӗркеленӗ фонтанпа та асра юлчӗ. Ҫемҫе вут сӳнтермӗш Чӑваш Енрен Чулхула облаҫне куҫса кайӗ. Вӑл Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи 14 регионта пулса курӗ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Николай Яковлев.